Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda yine bir büstiyer çalışması yapacağım. Kup yapımı ile ilgili daha önce bir video paylaşmıştım ve bununla alakalı açıklamalar kısmına link bırakıyor olacağım. Öncelikli olarak small beden bir kup çalıştım. Biliyorsunuz bu 6,5 santimle başlanıyor. 16 ilmekten oluşuyor ve toplam 8 sıra ördüm. 8. sırayı yaptıktan sonra 3 zincirimi çekiyorum ve hemen yan tarafa bir ikili trabzan yapıyorum. 2 tane boşluk atlıyorum. 3. boşluğum içerisine bir ikili trabzan, 2 tane zincir ve aynı boşluğun içerisine bir ikili trabzan daha örüyorum. Tığıma ipimi doluyorum. 2 tane boşluk atlıyorum. 3. boşluğun içerisine bir tane ikili trabzan, 2 zincir, bir tane daha ikili trabzan örüyorum. Tığıma ipimi doluyorum. 2 tane boşluk atlıyorum. 3. boşluğun içerisine bir tane ikili trabzan, 2 zincir, bir tane daha ikili trabzan örüyorum. Bu şekilde köşe noktasına gelene kadar 2 boşluk, 3. boşluğa V şeklinde bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan şeklinde V şekilleri oluşturuyorum. Kup bağlantılarımı bu şekilde yapacağım. Etrafına 2 sıra bu V şekillerinden geçeceğim. 2 tane boşluk atlıyorum. 3. boşluğa bir ikili trabzan örüyorum. 2 zincir çekiyorum. Ve yine aynı boşluğun içerisine bir tane daha ikili trabzan örüyorum. 2 tane boşluk atlıyorum. 3. boşluğun içerisine ikili trabzan örüyorum. 2 zincir çekiyorum ve aynı boşluğa bir tane daha ikili trabzan örüyorum. Tığım ipimi doladım. 3. boşluğun içerisine bir ikili trabzan ördüm. 2 zincir çektim. Ve yine aynı boşluğun içerisine bir tane daha ikili trabzan ördüm. Yine 3. boşluğun içerisine bir ikili trabzan, 2 zincir, bir ikili trabzan ördüm. Son 2 tane daha V şeklimi oluşturuyorum ve köşe noktasına geliyorum. Köşe noktasında yine bir tane ikili trabzan, 2 tane zincir ve yine bir tane ikili trabzan örüyorum. Ve kupun diğer kenarında da aynı şekilde 2 tane boşluk atlayıp 3. boşluğa bir tane ikili trabzan, 2 zincir, bir tane ikili trabzan örüyorum. Bu boşluklarla yine bu sayılarla köşe noktasına kadar geliyorum. Köşede 2 tane ikili trabzanım oldu. Yine 3 zincir çektim. Yanına bir tane ikili trabzan ördüm. Ve oluşturduğum V şeklinin ortasına battım. Bir ikili trabzan, 2 zincir, bir tane ikili trabzan ördüm. Tığıma ipimi doladım. Bir sonraki V şeklinin içerisine bir ikili trabzan, 2 zincir, bir tane ikili trabzan ördüm. Tığıma ipimi doladım. Takip eden V şeklinin ortasına battım. Bir ikili trabzan, 2 zincir, bir tane ikili trabzan ördüm. Bu şekilde tüm sırayı öreceğim. Ama öncelikli olarak orta noktaya kadar gelelim. Her bir V şeklinin içerisine yine V şekli örelim. Orta noktada bir tane ikili trabzan örüyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Bir ikili trabzan daha örüyorum. 2 zincir çekiyorum. Ve yine bir tane ikili trabzan örüp köşe noktasını dönüyorum. Sonra V şeklinin içerisine batıyorum. Bir ikili trabzan, 2 zincir, bir tane daha ikili trabzan örüyorum. Yine kalan V şekillerin içerisine de bir trabzan, 2 zincir, bir trabzanla yine V şekilleri oluşturuyorum. Köşe noktasına kadar gelelim. Her iki kupu da bu şekilde ördük. Ve kupların sağ tarafına, yani bir kupun sağına, diğer kupun sol tarafına 25'er tane zincir çekiyorum. Modelimi oluştururken bu kısımdan faydalanacağım. Burada yine beden ölçünüze göre zincir çekmeniz gerekiyor. Ortadaki kupun sayılarıyla birlikte onun katları artı 4 ilmek olması lazım. Ben beden ölçümde bu sayıyı elde etmek için 25'er tane zincir ekledim. Ve yine bel kısmında bir açıklığım olacak. Burayı iple kapatacağım. Gelinlik bağlar gibi bir iple bağlayacağım. Arzu ederseniz orada zincir azaltma yöntemiyle de sadece sırttan bağlama da yapabilirsiniz. Şimdi 25. zincirden sonra geri dönüyorum ve tüm zincirlerin içerisine birer tane sık iğne örüyorum. Sonra bakın şu trabzan ve zincir noktalarım var kupun alt kısmında. Onların her birinin içerisine 2'şer tane sık iğne örüyorum. Yani kup boyunca her bir boşluğa 2'şer tane sık iğne örüyorum.
boşluk atlamadan, aralarda herhangi bir zincir ve benzeri yok, birbirini takip eden ikişer tane sık iğne şeklinde tüm kupu örelim. Diğer kısımdaki ikili trabzanın içerisine de yine 2 tane sık iğnemi ördüm ve yan taraftaki kupta başlangıcındaki ikili trabzanın oluşturduğu boşluğa yine 2 tane sık iğne örerek kupları birbirine bağladım. Sonra yine takip eden boşluklara da ikişer tane sık iğne örüp yine kupun ucunda 25 tane zincir çekmiştim. Bunların içerisine de yine birer tane sık iğne örerek komple her iki kısmı da birleştirmiş oluyorum. Ve yine bir sıra daha her bir sık iğnenin üzerine birer tane daha sık iğne örerek bir sık iğne sırası daha oluşturuyorum. 5 zincir çekiyorum ve modelimi kurmaya başlıyorum. Bakın 4. boşluğun içerisine bir tane ikili trabzan örüyorum. 2 zincir çekiyorum ve aynı boşluğa bir tane ikili trabzan daha örüyorum. Tığıma ip doluyorum. 3. boşluğun içerisine batıyorum. Bir ikili trabzan, 2 zincir, bir tane daha ikili trabzan örüyorum. Tıpkı kup uçlarını geçtiğim gibi 3 boşlukta bir, yani 2 boşluk atlayıp 3. boşluğa bu V şekillerinden yine oluşturuyorum. Bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan şeklinde. Bir kenardan diğer kenara kadar komple bu şekilde geçiyorum. Ve uçta sadece bir tane trabzanım var. Kuplarda 2 trabzan vardı. Burada bir trabzanım var. Bakın son boşluk. 3 boşluk atladım. 4. boşluğa geldim. Bir tane ikili trabzan ördüm. 4 zincirimi çektim. Yeni sırama başlıyorum. Takip eden yine her bir V şeklinin içerisine yine bir V şekli oluşturuyorum. Bir trabzan, 2 tane zincir, bir tane trabzan örüyorum. Ve ikinci sıramı da bu şekilde geçiyorum. Takip eden boşluğun içerisine bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan örüyorum. Yine takip eden boşluğun içerisine bir trabzan, 2 zincir, bir tane trabzan örerek bu sırayı da V şekilleri oluşturarak geçiyorum. Sıranın sonuna kadar böylece devam edelim. Ve sıranın sonunda da şu kısımda yine bir tane trabzanımı ördüm ve 5 tane zincirle yeni sırama başlıyorum. Birinci V şeklimin içerisine yine bir V şekli oluşturuyorum. Bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan. İkinci boşluğumun içerisinde yine direkt tığıma ip dolayıp bir trabzan, 2 zincir ve bir trabzan örüyorum. Şimdi 7 tane zincir çekerek modelimi kurmaya başlıyorum. Bir tane boşluk atlıyorum. İkinci boşluğun içerisine sık iğne örüyorum. 7 tane zincir çekiyorum. Yine bir boşluk atlıyorum. İkinci boşluğa sık iğne örüyorum. 7 tane zincir çekiyorum. Bir boşluk atlıyorum. İkinci boşluğun içerisine bir tane ikili trabzan, 2 zincir, bir tane ikili trabzan örüyorum. Hemen yanındaki boşluğuma da bir trabzan, 2 zincir, bir tane trabzan örüyorum. 7 tane zincir çekiyorum. Bir boşluk atlıyorum. İkinci boşluğun içerisine sık iğne örüyorum. 7 tane zincir çekiyorum. Bir boşluk atlıyorum. İkinci boşluğuma sık iğne örüyorum. 7 tane zincir çekiyorum. Bir boşluk atlıyorum. İkinci boşluğuma bir trabzan, 2 tane zincir, bir tane trabzan örüyorum. Takip eden boşluğa yine bir tane trabzan, 2 tane zincir, bir tane trabzan örüyorum. Sıra sonuna kadar bu sıralarla modelimi kuruyorum. Son 7 zincirimi çektim. Bir boşluk atladım. İkinci boşluğun içerisine bir trabzan, 2 zincir, bir tane ikili trabzan. Takip eden boşluğa bir tane ikili trabzan, 2 zincir,
bir tane ikili trabzan ördüm. Tığma ipimi doladım ve bir tane trabzanla sıramı bitirdim. 5 tane zincir çekiyorum. Yine ilk boşluğumun içerisine bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan örüyorum. Tığma ipimi doluyorum. Takip eden boşluğa bir trabzan, 2 zincir, bir tane trabzan örüyorum. 5 tane zincir çekiyorum. Hemen yandaki boşluğumun içerisine bir tane sık iğne örüyorum. Tığma ipimi doluyorum. Ortada kalan boşluğumun içerisine de 10 tane ikili trabzan örüyorum. Buraya çiçek oluşturacağım. Aralarda zincir yok. Birbirini takip eden toplam 10 tane ikili trabzan örüyorum. Onuncu trabzanımdan sonra hemen yandaki boşluğa batıyorum. Sık iğne yapıyorum. 5 tane zincir çekiyorum. Aradaki yine 2 tane V şeklim var. İlkinin içerisine bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan örüyorum. İkincinin içerisine de yine bir ikili trabzan, 2 tane zincir, bir tane ikili trabzan örüp yine 2 tane V şekli oluşturuyorum. Bakın bu şekilde sıra sonuna kadar aynı sayılarla örmeye devam edelim. Ve yeni sıramıza yine 5 zincirle başlıyoruz. 5. zincirden sonra ilk boşluğa bir ikili trabzan, 2 zincir, bir ikili trabzan örüyoruz. İkinci boşluğa da yine bir ikili trabzan, 2 zincir, bir ikili trabzan örüyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. Bakın ikinci boşluğa battım. İkinci boşluğun içerisine 2 tane ikili trabzan örüyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Bir boşluk atlıyorum. Ve bir sonraki boşluğa da yine 2 tane ikili trabzan örüyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir boşluk atlıyorum. İkinci boşluğun içerisine 2 tane ikili trabzan örüyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir boşluk atlıyorum. 2 tane ikili trabzan örüyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Bir boşluk atlıyorum ve son boşluğum artık. Buraya da 2 tane ikili trabzan örüyorum. Ve toplamda 5 tane ikili trabzan grubum oluyor. Bakın şeklimiz böyle. Yine 3 tane zincir çekiyorum. Aradaki V şekillerime geldim. İlkinin içerisine bir tane ikili trabzan, 2 zincir, bir tane ikili trabzan örüyorum. Tığma ipimi doladım. İkincinin içerisine bir tane ikili trabzan, 2 zincir, bir tane daha ikili trabzan ördüm. 3 tane zincir çekiyorum. Tığma ipimi doladım. Bir boşluk atladım. İkinci boşluktan başlayıp 2 tane ikili trabzan örüyorum. 2 zincirimi çekiyorum. Bir boşluk atlıyorum. 2 tane ikili trabzan örüyorum. Yine bu sayılarla sıra sonuna kadar örmeye devam edelim. 5 zincirle yeni sırama başlıyorum. İlk boşluğuma bir tane trabzan, 2 zincir, bir tane trabzan örüyorum. İkinci boşluğuma bir trabzan, 2 zincir, bir tane ikili trabzan daha örüyorum. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Trabzan aralarına çektiğim 3 zincirin ilkine batıyorum ve bir fıstık öreceğim. Yani her seferinde tığımı ipimi dolayıp 5 sefer batarak tığda ip biriktiriyorum ve bütün ilmekleri bir seferde çıkartıyorum. 3 zincir çekiyorum. Hemen fıstığın dibine batıp bir sık iğne örüyorum. 3 zincir çekiyorum. Takip eden boşluğun içerisine batıyorum, tığıma ip doluyorum, batıyorum, tığıma ip doluyorum. Bu şekilde 5 sefer tığda ip biriktiriyorum. Hepsini bir seferde örüyorum. 3 zincir çekiyorum ve yine dibine batıyorum. Buraya bir sık iğne oluşturuyorum. 3 zincir çekiyorum. 3. boşluğuma geldim. Yine 5'li bir fıstık örüyorum buraya da.
Tığdaki ilmekleri bir seferde örüyorum. 3 zincir çekiyorum ve hemen dibine batıp sık iğne örüyorum. 3 zincir çekiyorum. Yine bir sonraki boşluğun içerisine bir tane beşli fıstık yapıyorum. Hepsini bir seferde örüyorum. 3 zincir çekiyorum. Dibine batıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. V şeklimin içerisine batıyorum. Bir tane ikili trabzan, 2 zincir, bir tane ikili trabzan örüyorum. Hemen yanındaki V şeklinde de yine bir trabzan, 2 zincir, bir tane trabzan örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar geldim. 5 zincirimi çekiyorum. İlk boşluğuma bir trabzan, 2 zincir, bir tane ikili trabzan örüyorum. İkinci boşluğumun içerisine yine bir tane ikili trabzan, 2 zincir, bir tane daha ikili trabzan örüyorum. Şimdi 7 tane zincirimi çektim. İkinci fıstığın tepe noktasına batıyorum. Bir tane sık iğne ile bağlıyorum. 7 tane zincir çekiyorum. Üçüncü fıstığın tepe noktasına batıyorum. Bir tane sık iğne örüyorum. 7 tane zincir çekiyorum. Ve ilk V şeklimin içerisine batıp bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan örüyorum. Hemen yanındaki boşluğa batıyorum. Bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan örüyorum. Bakın en altta çiçeği oluşturmadan önceki sıranın aynısını örmüş oldum. Ve buradan bir çiçek daha oluşturuyorum. Ve ben 2 çiçek de bitirdim. Bunu istediğiniz kadar uzatabilirsiniz ve istediğiniz modelde de kullanabilirsiniz. Hem yapılmış bir modeldeki şeklini görmenizi istedim, hem de modelin yapımını anlatmak istedim. 5 zincir çekiyorum. İlk boşluğuma batıyorum. Bir tane ikili trabzan, 3 zincir çekiyorum. Hemen dibine batıp ilmek kaydırıyorum ve bir kirpik yapıyorum. Tığıma ipimi doluyorum. Aynı boşluğa batıyorum ve bir ikili trabzan yapıyorum. Yine yandaki boşluğa geçtim. İkili trabzan örüyorum. 3 zincir çekiyorum. Zincirin hemen dibine batıp ilmek kaydırıyorum. Ve aynı boşluğa bir tane daha ikili trabzan örüyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Ve ilk 3 zincirlik boşluğuma batıp beşli bir fıstık yapıyorum. Bütün ilmekleri bir seferde topladım. 3 zincirimi çektim. Hemen zincirin dibine battım. İlmek kaydırdım. 3 zincir çekiyorum. Fıstığın dibine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Yandaki boşluğa yine bir tane beşli fıstık yapıyorum. Tığımdaki ilmekleri bir seferde ördüm. 3 zincir çekiyorum. Zincirin dibine battım. İlmek kaydırdım. 3 zincir çektim. Ve yine fıstığın dibine batıp sık iğne ördüm. 3 zincir çekiyorum. Yandaki boşluğa batıyorum. Yine beşli bir fıstık yapıyorum. Bakın böylece sırayı devam ettiriyorum. Aradaki V şekillerinin ve fıstıkların üzerine 3'er zincir çekerek kirpik oluşturuyorum. İlk sıradaki fıstık sırasından tek farkı bu. Ve yine omuz askılarını ben iç içe geçmiş fıstıklardan oluşturdum. Hayal gücünde sınır yok. Burada dilediğiniz yine modeli uygulayabiliyorsunuz. İpimi sabitledim. 4 zincir çekiyorum. Hemen zincirin dibine bakın 1, 2, 3, 4 ve 5 sefer battım. Tığda oluşturduğum ilmekleri bir seferde çıkarttım. Ve 4 zincir çektim. Hemen dibinde oluşan boşluğa 1, 2, 3, 4 ve 5 sefer battım. Tığda oluşan ilmekleri bir seferde ördüm. 4 zincir çektim. Ve yine dibine 5 sefer batıp bu şekilde iç içe fıstıklar oluşturuyoruz. Toplamda 20 tane fıstık yaptım ben. Bu yine üst beden uzunluğunuz ve boyundan ölçeceğiniz ölçüye göre değişecektir. Ve bağlama kısmı içinde 70 tane zincir çektim toplamda. Yine arka kısımda bağlamak için zincir kullandım. Ve modelin bitmiş hali de görseldeki gibi. Umarım sizler de beğenir ve benimle birlikte uygular, keyifli günlerde kullanırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.